Elisa Boasen innarluuteqartoq kommunimiit sumiginnagassutut misigivoq. Ikiorneqarsinnaannginnermimi kingunerisaanik inimini mattussimaannartariaqartarpoq. Soorunalimi naalliunnarpoq. Pingasunngornermi oktobarip qiterpaarnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumut arfininngorpat ataatsimeersuarnerani siulittaasussatut qinersisoqarnerani Kim Kielsen Siumummi siulittaasunngornissaa ilimanaateqarnerpaajusoq paasiniaanitta takutippaa. Siumumi kina siulittaasunngussanersoq suli nalunarallarpoq. Maannamut inuit pingasut tassaasut Kim Kielsen, Doris Jakobsen kiisalu Nick Nielsen Siumut siulittaasussaatut sassarlutik nalunaaruteqareerput. Piffissaq kingullerpaaq atorlugu Siumut siulittaasussaatut qineqqusaarnissamut nalunaartoqarsinnaavoq. Taamaammat qineqqusaartussat suli amerleriaannaapput. Lars Emil Johansenip Siumut siulittaasussaatut sassarsinnaanini mattunnagu oqaatigereernikuuaa. Tassami soorunami pisariaqarpat taamaaliorumaarpunga, kisianni maannamut inuusuttut pikkorissut, inuusunnerit pikkorissut sassartiterput. Taannalu aamma uanga ikunga iliarsaalersutit ataqqisariaqarpara. Kisianni siumaqatikka suaarpata Lars Emil ilaaniarit, taava ilassaqarpunga. Lars Emil Johansenilli oqaatigiumanngilaa ilumut Siumumi siulittaasussatut sassassanerluni. Sassassagunili tusagassiuutinut nalunaaruteqarumaarnini naqissuserlugu. Immikkoortortaqarfinnut paasiniaanitsinni oqaatigiumaneqanngilaq siulittaasussatut kina toqqarniarnerlugu. Taamaakkaluartoq Siumut Maniitsup Kim Kielsen siulittaasussatut piukkullugu oqaatigaat. Ilaasortatsinni ataatsimiisitsinermi malunnartumik ilaasortat amerlanerussuteqartut kissaatigisaat tassaavoq Kim Kielsenimut taasisoqarsinnaanera. Naak Kim Kielsen siulittaasussatut toqqarnissaa aalajangiiffigineqarsimagaluartoq piffissaq kingullerpaaq atorlugu isummamik allanngortitsisinnaaneq suli ammaffigineqarpoq. Mattusimanngilarput ataatsimeersuarnerup ingerlanerani siulittaasunngorniuttut akornanni oqariartuutaasut tunngavigalugit aallartitat taasisinnaanerannik pisinnaatinneqarput, taamaammat aalajangersimavinngilaq kina siulittaasumik qinerneqassanersoq, taamaattoq ilaasortatta piumasaqaataat imaluunniit kissaataat aallaavigalugu maluginiarparput Kim Kielsen siulittaasunngorsinnaanera, taanna amerlanerussuteqarluartunik maani Maniitsumi tapersersorneqartoq. Vittus Qujaukitsup Jørgen Wæver Johansenillu Siumut siulittaasussaattut Kim Kielsen toqqassallugu oqaatigereernikuuaat. Innarluutillip Elisa Boasenip Nuummi ilinniagaqartut aqqusinermi angallannermi atorluartagai scooterit nutaanngililluinnarsimammata inuttut soriarsinnaanani nikissinnaajunnaartarpoq. Qeqqatalu kommunianiit ikioqqusaraluarluni suli ikiorserneqanngittuarsinnarpoq. Elisa Boasen nalinginnaasumik sumut tamanut angalaarsinnaanngilaq. Soorunalimi naalliunnarpoq. Innarluuteqaramilu aqqusinikkut angallassissutsituani scooterit nutaanngilillutik aseroqattaarmata Elisa aporfissarpassuaqartarpoq. Nukillalaarnartuaannarpoq. Nammineersinnaanissaa killilersugaavoq. Elisa Boasen 34 ukiulik Sisimiuninngaanneersuuvoq, Nuummilu niuernermik ilinniarfimmi maanna ilinniartuuvoq ernini najugaqatigalugu. Tusassinnaanngilanga. Taxanngikkummi anisinnaanngilanga. Elisa Boasenip nalinginnaasumik pinngitsoorsinnaanngisai tassaapput scooterit, taakkoqaranimi Elisa nikissinnaassanngilaq. Iluarsaannerinnaanilu utaqqerujussuaqqaartariaqartarpoq. Taavalu suliarineri ulloq naallugu utaqqisinnaallugit. Taava ajutuunnermi kingullermik ajutoorama ullut marluk utaqqivakka atortussai tikisseeqqaarlugit. Elisa Boasen 1996-imi innarluuteqalertoq Qeqqata Kommunianut kinguneqanngitsumik attaveqartaraluarpoq. Naalliunnartarpoq taamatut. Naak Elisa Boasen Nuummi ilinniartuugaluarluni Sisimiuni angerlarsimaffeqartuummat Qeqqata Kommuniata akisussaaffeqarfianiippoq. Kommunimullu saaffiginninniartarneq aporfissaqartaannarpoq. Nalliunnarpoq saaffigalugit. Sisimiuni kommunerisani saaffiginneqqaartariaqarpunga. Taava aatsaat taamaasillugu suliaq ingerlasinnaavoq. Sianernerit tamaasa amerlanertigut uteqattaarisariaqartarpunga. Oqaatiginikuusakka paasititsiissutigeqqissavakka. Oqaatsinik uteqattaarinaqaaq. Elisa Boasenip ajornartorsutut aporfigisartagai pillugit Qeqqata Kommunianiit innarluutilinnut sullissivimmiit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Tele Greenland IT-mi attaveqarnermi suliaqartuni namminersortuni marlunnit unammilleqatigiinneq pillugu aqutsisoqarfimmut neqerooruteqarnermi akikinnerisimasutut suliassanngortinneqarpoq. Tamanna pivoq Namminersorlutik Oqartussat qarasaasialerinermut atassuteqaataat, tassa IT-systemiat suliariumannittussarsiorneqareersorlu. Tele Greenland Kommuneqarfik Sermersuumut suliariumannittussarsiuussinermi siorna neqeroorami akikititani apparujussuarlugu Namminersorlutik Oqartussat IT-systemiata suliariumannittussarsiuussinerani qanittukkut neqeroorpoq. Suliffeqarfiillu suliariumannittussarsiuussinermi neqeroorsimasut marluk tassaasut Combai aamma NU-IT isumaqarput tamanna uukapaatitsiniarnerusoq. Tele Greenlandilu suliassaqarfiit ilaanni soorlu mobiltelefoneqarnikkut kisermaassisussaatitaasoq maanna tassa aqutsisoqarfimmut tunniuppaat. Fordi de simpelthen har sat prisen kunstigt lav. Sullissilissartik qulakkeerumammassuk akikitsisartik piviusorsiortuunngitsumik apparujussuarsimavaat. Telitullu annertuumik inissisimagaanni taamaaliortoqaqqusaanngilaq, akit appiissorujussuanngorlugit neqeroorutisinnaanngilaat. Uanili taamaaliorput. Taamaattumik uukapaatitsisutut taaneqarsinnaasoraakka. Nutaamik kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiortoqanngimmat angallannikkut aaqqissuussineq ullumikkut atuuttoq ukiumik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Kujataanilu angallassineq naammagineqanngittuarsinnarpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut massakkut atuuttoq malillugu Kujataani nunaqarfiit illoqarfiillu akornanni qulimiguulimmik angallattoqarpoq. Jeg rejser i gennemsnittet to gange om måneden. Agguaqatigiissillugu qaammammut marloriarlunga angalasarpunga, tassa agguaqatigiissillugu ukiumut 24-riarlunga angalasariaqartarpunga. Nutaamik kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiortoqartussaagaluarpoq. Naalakkersuisuugallartulli siunnersuutaat Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit akuerineqanngimmat isumaqatigiissut massakkut atuuttoq ukiumik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Tassa qularnanngitsumik taanna malittussaassooq ukiumik ataatsimik sivitsuigallarnermik kinguneqartumik. Kujataanilu angallannikkut kiffartuussineq naammagineqanngittuarsinnarpoq. Det er svært for mig, fordi jeg skal nogle gange Angalaniarneq uannut ajornakusoorsinnaasarpoq. Ilaanimi tassanngaannaq bilitsersiniartariaqartarpunga. Ilaanikkullu helikopterimi inissaqarneq ajorpoq. Inunnut qulaaluanut inissaqaraluarluni nioqqutissanik allanillu usilersorneqaraangat inunnut arfineq-marluinnarnut inissaqalertarami. Det er meget svært. Det er meget vanskeligt. Taamaammat angallanneq Kujataani allatut aaqqissuunneqartariaqaraluartoq isumaqarpoq. Jeg synes på en måde, at ordningen kunne ændres. Arlaatigut allanngortittariaqaraluartoq isumaqarpunga. Imaatigut qulimiguulimmillu angalaneq akulerisillugit. Helikopterimmi ilaatigut sila pissutaalluni illoqarfiit ilaanni unnuinnartariaqartarput. Qulimiguulimmullu ilaasussap ilaata kiffartuussinissamut isumaqatigiissut qanoq isikkoqassanersoq apeqqutaatippallaanngilaa. Helikopterimi angalavallaarneq ajorama. Umiatsiaqqamik annermik. Ajorinngilara. Ajunngilaq una. 4112 nanoqqilik. Qulimiguulimmik imaatigullu angallassineq Kujataani akulerisinneqalissappata heliportimi sulisut ikilisariaqarnissaminnik kalerrinneqarsimagamik suli qulakkeeqarusupput. Tassami maannakkut tusatsiakkat amerlanermi ila. Suli allakkatigut takusaqannginnatta taanna suli toqqissisimanngilavut. Inuit sulisut aamma toqqissisimanerulernissaamik. Tassami ingerlaqqiinnassannarlutik imaluunniit allamik suliffissarsiortariaqassannarlutik. 941. Neqit ukua ukiaq naallugu kalaalimineerniarfinni takussaasimasut ulluni qanittuniit takussaajunnaassapput. Inuussutissarsiutigalugumi piniartut tuttunniarnerat ullumikkut oktoberip 15-ianni taamaatippoq. Taarsiullugu allanik qilanaarutissaqarpoq. Appammi tamatuma nalaani mamarsaatigineqartaqisut piniarneqarneri ullumikkut ammaanneqarpoq. Taamaalilluni timmiarussat taakku tuttut taarserlugit kalaalimineerniarfinni takussaalernissaat qilanaarutigineqarsinnaalerpoq. Piniagassaniinnarluta tamatumuuna imarmiunut. Nuummiit Paamiunut saattuartassat 250 tonsinik ilaneqaqqammerput. Tamannali pitinnagu aalisarnermut siunnersuit sooqatigiit tusarniarneqarsimannginnerat sulissutinnit tupigusuutigineqarlunilu isornartorsiorneqarpoq. Inatsimmi malillugu tusarniarfigineqaqqaarsimasussaagaluarput. Aalisartut ukiup sinneranut aalisarsinnaanissaat qulakkeerniarlugu aqutsifeqarfimmut Nuummiit Paamiunut saattuartassat 250 tonsinik Naalakkersuisut ugallartuniit ilaneqarput. Taamaalilluni saattuartassiissutigineqartut 950 tonsiniit 1200 tonsinut amerlineqarput. Tusarniaaffigineqaqqaartussaagaluillu aatsaat aalajangiisoqareermat pisassiissutit ilaneqarnerat pillugit tusagaqarput. Jeg tænkte bare, men det er da underligt, vi skal høre det på den måde. Eqqumiigaara taamatut aalajangiisoqareersoq tusartinneqarnerput. Tassami aalisarnermut siunnersuisoqatigiinni eqqartoqqaarsimasussaagaluarparput. Tamannalumi piffissaqarfigineqarsimanngippat aalisarnermut siunnersuisoqatigiinni ilaasortanut ilisimatitsissummik allagaqarsimasinnaagaluarput. Tamannami sukkasuumik suliniapallannermi periarfissaagaluarpoq. Piffissaalatsitsinermi pillugu susassaqartut assigiinngitsut tusarniaaffigineqarnissaat unitsiinnarneqassanngilaq. Fiskeriråd, det er, at man ved Aalisarnermut siunnersuisoqatigiit aalisarnermik soqutigisaqaqatigiinnit ilaasortaaffigineqartoq Naalakkersuisunut aalisarnermut tunngasunik siunnersuisarpoq. Ilaatigut Sulisitsisut saniatigut KNAPK-mit ilaasortaaffigineqarluni. Det står jo i fiskeriloven, at man har det her fiskeriråd. Aalisarnermut inatsimmi aalisarnermut siunnersuisoqatigiit pillugu allaqqasoqarpoq. Siunnersuisoqatigiillu paasiniaavigineqartassasut tusarniaaffigineqartassasullu soorlu pisassiissutit pillugit allannguisoqassagaangat aalisarnermullu tunngassuteqartunut susassaqartut soorlu KNAPK, Sulisitsisut ilaasortaasullu allat aalisarnermut tunngassuteqartunut atatillugu tusarniaaffigineqartussaapput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup ugallartoq Finn Karlsen sulisitsisut isornartorsiuinerat pillugu oqaaseqartikkusussimagaluarparput, ulapinnerarlunili pisinnaanani nalunaarpoq. Isigiarsuttuuneq imaannaanngitsuuvoq, ukiulerneranilu quatsernerani isigiarsuttuulluni angalaniarneq navianarsinnaasarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu tappiitsunut isigiarsuttunullu ullumi ulloqartitsisoqarnerani isigiarsuttoq naapipparput. Ukua aqqusinermiit qaqortut ilaanni ersippiarneq ajoramik ilaanni naalliunnalaartarput isigiarsuttuulluni. Isigisaqarpiarnani aqqusinermi biilinik angallaffiusorujussuarmi pisukkaanni. Taavalu napasorsuaq qullersuit napasortai marsertarlugit. Tummakkallu maluginiarlugit pisuffigisaq qanoq innersoq misissorneqartuartariaqarpoq. Aqqutissara isiginiarsarisarpara, tarrajussitillugu isigineq ajorpara, kisianni inooqatiga ilagitillugu taartumik angalasinnaavunga. Hans Peter Larsen suliartuleraangami. Ilaanni una qullersuaq saatungitsinniittoq ilaanni tikittoorsinnaallugu utertarlungalu ikunga busstoppimut ingerlasinnaasarpunga. Ugguuna pisuttarpoq tamatigullu mianersortuarpoq. Una qullersuaq tikittarpara, tappaassarpara taanna kukkuffigalugu. Taava una aqqut ujartarpara massakkut qaamalaarnerani takusinnaavara, kisianni akunnassisarpoq sila ajortikkaangat. Ukiakkullu pisunneq ingammik mianersorfissaavoq. Kisianni imannak massakkutut sila itsillugu imaluunniit siallertillugu aqqutissara nalunarnerusarpoq kisimiitillunga ulluugaluartumiluunniit, taamaammat mianersorfigisaqaara aqqusineq, ingerlaviginikuunngisara ingerlavigileraangakku. Sila taartillugu isigiarsuttoq takusaqarsinnaaneq ajorpoq. Massakkutut itsillugu sialleqattaassappat taavalu sermernartillugu isigiarsuttunut tappiitsunullu ulorianartorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni aqquserngit, taamaammat kipiluttunartarpoq ilaannilu naalliunnartarluni ingerlavissat imaannaanneq ajormat. Tassalu ullumikkut Qanoruumi ilanngussinnaasagut. Sila Nuummi ullumikkut assut siallerpoq. Nuummi nunarpullu tamakkerlugu aqagu aamma taamaaginnassanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.